kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kumusta ka di tabalasiw taaw, Mare Paula? Italamanan anak kaawag ka. Nasaya at matmare, isunalaang taado ti pakakumikumak. Gagangay na, Amare. Ewan gayam, amangan no adda hiring di tapagtrab-trabaho, Mare. Kaya't mo mati agabroad, Mari Joan? Wen kumaan no adda hiring. Saan a hiring ti kumpanya pagtrab-trabahwak dito, ngam kita aktuman. Amangan no hiring ti agency a nagaplayak mo laang ide. Aywan man, Mare. Tulungan nakman. Kaya't kumitiag abroad. Di ka madanagan, Mare. Tulungan ka. Ay nagyaman naklaunay, Mare. Talaga ama pang namnamaan ka, gayam. Awan anyaman na, Mare. Aywan gayam. No saan ka abise, mapan ka ijibalay. Ada ti sabon kan tsukulit nga inpawit ko para kang ka. Okay, Mare. Mapanak inton madamdama. Agyaman nakman na. Sabit, bakit? Sa anak pa'y analpas iter aramidag, pidol lakay. Itay pa'y ngagdadait ka dita. Apay aya, at dan samot bisita. Ni Joan nagayim ti anak ta. Nang idulinam iti sabon kan tsokolate aparakan ko ana. Ay addad ita kabinay. Dayto'y amin ay? Wen, kukwa na amin dayta. Isumutibilin ni Paula idi mawag. Mala, itin ko nga rudan dayto kang ko ana. Wen, adda ko bag iji kusina. Dublum, tisupot na. Hello, Mare! Nabasam ka di ti chat ko ken ka, Mare? Ay nawaw, saan pa'y Mare? Anya day di aya? Nakitak ti post ti agency a nagaplayak ide. Kat hiring damanon. Adda mabalin mong applyan. Ay nabasa kun, Mare. Naisend ko matlaang ang tiling ti Facebook page da, Mare. Si kamat tan ti mang kontak kadakwada. Ayun, Mare. Agyaman ako na ya. Awan anyaman na, Mare. No nawaya ka, mapan mo bisitaan ti office da. Wen, Mare. Agpalingki ak inton Lunes. Dumagasak to iti opisina da. Kat agyaman ak manan ha. Agpatulong ak tumanan kan no adda jak mo. Hay, makabannog tagbiyahe. Kumusta nga itilakad mo, Joan, bakit? Nasaya at latamat lakay. Nakasaritam ti agency. Ang nag-applyan ti kayem mo ide. Wen lakay. Kahit, adda ka dinamnamam, makapag-abroad ka bakit? Ay nawaw, adda At ang samot training na naita. Adda nga agpaiso. Ado pa'y ti requirements na. Ano sa mailakad bakit? At least, makasigurado tayo amayat na itang agency. Sayang mo tayo no saan mo nga itulog. Ay wan talaga amayat. Taisumot lang ti agency ni Mari Paula. Amangan no adda extra akwartam dita, Mari Paula. Nasyurtak ngamin kat saan pa'y analpas ti laklakad ko a papeles para iti panag-abroad ko. Mano ti kasapulam, Mare. Sika amare, no mano ti kabailam nga ipabulod kanyak. Mauray mo ka di, Mare. Kasapulak inton umay alawas, Mare, tapno maka-abroad akmeten. Ipawit ko pa'y laang inton bigat, Mare. Sigurado day ta, amare. Wen, mabalin ko maita ngam sa anak mat ngamin ang makarwar. Okay, Mare. Urayat ti ipauit mo. Agyaman na ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya kagayom mo. Isulaang mat ngamin ti amok ang maitulong kan ka, Mare. Uray may sa tigayom. Ano kaskan ka? Ay naragsakaklat ta, Mare. Sabit bakit? Nag-abroad magkaya mo ni Joan agayim ti anak ka. Ay nawaw. Asino tinakadamagam lakay. Naranaak nila kayo na itay. Kasi sumo ti bagbagana. Nag-abroad ka nun ni Joan. Nag-flight ini pa na palama sa bulan.
No kasta, natuloy gayam jay ibagbaga ni Paula idi atulungan na tigayim na tapno maka-abroad mag. Anak ta bakit? Nung may papaliti ka kastaba anak, talaga mo ang nagtulong. Wan nga rod lakay, bilibak launay iti kinaimbag ti anak ta. Ay na, sabay lang kumaa. Tano ka sa no, ti kinaimbag na iti sa bali at tao. Kitkas jay mo, ti kinaimbag na kang kuana. Nagadua mi skulyo tatang, apay ka di aya, makapadanag kayo mat. At kami dito ospitalita, Paula anak. Anya? Asino ti na ospital tatang? Niladang mo. Intaray mi dito ospital takinulaan natalimu daw. Kaano pa'y tatang? Itay agsapala ang anak ko. Kat, anya nga iti imbaga ti doktor. Awan pa itimbag at doktor. Mangipaw itak nga rod iti kwarta tap no adagastusin nyo. Ag-text kay latan kanyak no anya ti resulta tap no amukmat. Hello, Mari Joanne. Oh, api mare, anya ti masapul mo. Madama ti panagtrabaho kat. Umawawag ka. Damagak ko mano ada ti extra akwartam dita, Mare. Ay nawaw, awan mare, amumut, madamang agpat-patakder kami iti balay. Kun kasapulan mi ti kwarta para iti wagwagan kan laundry shop mi. So kataktumot laang no agsweldo ak, Mare. Adda nga minan ti resulta ti lab test ni Nanang kat nagngingina ti agas na, Mare. Ay pasensya kan mare, ngam awan maipabulod ko. Adda pangusarak iti kwarta. Wano saan, uray sukatamlaang ti binulod mo akwarta kanyak, idi, Mare. Ay awan pa'y mare, kas na ko nakita yan, adda nakaisang ratan ti sweldo. Okay, Mare. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Ipadas ko laang ti bumulod iti dadduma. Barang ada maasyan kanyak. Ada impaw it ko akwarta, tatang. Ibagayo kin manong Joel tama panaalaan. Uy, nanak ko. Ada kayo ka di dita ospital? At nakakit ti balay. Ni manong mo Joel tinagbantay di ospital. Naimbag man ta nakadiskitar ka. Wen, tatang. Kaasi ti apo. Adamat dagiti amamok anaasyan kanyak. Ay na, hagyaman kami launay anak ko. Pasensyakan, no si kalaang tinamnamaad may. At dati kwarta ni manong mo, kurang may. Okay laang, tatang. Awan ti pagdanagan yo. Ngamin, kwarta laang mati amok ama itulong ko kada kayo. Nang runa pa'y kat adayo akmet. Bumawi akto kininanang no agawidak. Di bale kat dandani malpas ti kontrata. Si kakadiday ta, Paula anak ko. Siyak nga rod, nanang. Ay na, kailiw ka una yun anak ko. Uray siyak, nanang. Kailiw kayo maten. Kumusta tirik na yo? Ininot maat ngagsubsubli tipig sa kanak ko. Nasaya at mat nga rod no kasta. Tapno adaganas ti agas atumtumarin nyo. Mano nga aldaw ti bakasyon mo nga eh. Saan ako nga agsubli iji abroad, nanang? No kasta, saan kan nga agabroad? Saanen, nanang? Agnegosyo aksamat tan tapno sa anak amaya dayo kada kayo. Ay katwa na anak ko. Kargaan man ang ti sari-sari store tayaw. Wen, nanang. Kan restaurant pa'y kuma. Ay uwan, mayat dayta. Anya ti amu tayong ay. Ang mga no agklik ti negosyo an apanunot mo. Kumusta mo kan ti restaurant? Kan sari-sari store mo, Paula anak ka. Okay laang matatang. Uray kaskasano kat adalat tama ti customer me. Anyang iti ko na ti kasinsin mo. Mayat nga glutaw. Wen, tatang. Kinasaritak nga ituloy na. Tawan mo ti daduma ang matangdanan. Nasayat mo nga raw no kasta. Kamung saanin ang masapol nga agbiro kay ti kasukat na. Wen nga rod, tatang. No siyakmat nga min, jak kabaalan nga aramiden amin at trabaho. Iswa ka sa pulan nga dati tang danam. Makapabannog mo lang na ti trabaho. Pudno launay at tatang. Narigat mat no ti bagi tayo ti agsurrender. Ay wala ah. Nariga, tagsakit. Anyat ko nang Juan bakit? Agawid kan ni ti Pinas. Wala ngay. At damot ng ti sari-sari store kan wagwagan ta. Mano abulan pa yung agtrabaho ka dita? May sabulan laangon.
Ayun gayam, among katay, nag-aawid din ni Kumaring Paula. Anyat ko nam lakay. Nag-aawid din ni Kumaring Paula ko na. Ay nawaw, kaano pa eh? Makabulang sa amot din dito. Masakit kami ni nanang na. Di agnig negosyo mo dita. Ngayon bakit? At damot din ti sari-sari store kan restaurant na. Ay kat nasaya at ano kasta. Awan ka din ti bagang bakit? Agpakadak pa'y man, tadaramidag. Kasla masapa man ang titudo na dito. Nasabat ko liduan di tadalan ni tay Paula anak ko. Nagawid gaya man? Ay nawaw, di mo amaw, anagawid ti kayo mo. Saan, tatang? In black nak mo ngaminan. At saka din nagapaan niyaw. Awan mo't ti amok, tatang. Mas daawak laang, takilaat mo't in black nak iti Facebook. Uray ti cellphone number na, diya mo matawaganan. Ang mga mano at dati inaramin mo ang nakasaktan na. Awan, tatang. Awan ti amok ang nagapaan, may. Ang kasta siguro di ko nada a seasonal friendship. Gayem naklaang no adati kasapulan na kanyak, tatang. Anya? Isumot ti madlaw ko. Tinulungak ang nag-apply. Ngam idi siyak ti agkasapulan. Mapukpukaw mutan. Imblak nakpay ki din. Sigamon gamit di masabat ko dito dalan, Mari Paula. Kumusta kayon, pare Eddie? Nasaya at mag. Ayun gaya. Among ka di anagawi din ni Kumaring Joan. Wan, naibaga ni tatang kanyak. Kasla di kay mga nagsarsarita. Talaga asaanan. Idi adda kami pa iji abroad. Ada ka di nagapahan niya. Awan mo amo ang nagapaan may. Mas daawak laang ta idi ichat ko kuma ta kumustaak. Imblak nak mo gaya man. Anya? Aging ga ita, nasakit tinakam ko, takila at mutlatan nga in black nak. Ti may sapay apagsaksakitan tinakam ko. Tinulungak ide, ngam idi siyak mati kasapulan, mapukpukaw matang. Anya? Kinapudno na, bumulbulo dak iti kwartakin kwa na idi na ospital ni nanang, ngam di nak tinulungan. Apay, Joan ba kayo? Ay nawaw, ti anya Eddie. Anya tiga po nga in-block mo ni Kumaring Paula. Na, agraman day tabanag, pakibyangang pay. Iso, matlagaya masaanan ng umay dito'y balay. Choice kumatan Amom ka day, nasaktan tirik nana, iti kasi nga naramid mo. Ay na, sa anak nga rudan komportable kan kwa na, iso nga in black ko. Lukas tangaro, plastic kinuportunista ka gayaw. Kasano kumaan nagbalinak a plastic? Wana, tanakigayim ka lang kin Paula, tada ti kasapulam kin kwa na. E tinaalam ti kayat mo, liniklikam matan di tao. Di mo pa'y kano pinautangan. Ay na, ditan pagsaritaan ti may papan iti day tabanag, tanapalabasan day na. Wana, ngam saan anasaya ti kas di ngay naramid mo? Saan anasaya at ti kas taagalad ti may sagayam? Ay na, wanan ede, naura man ti negosyo ta. Agraman laundry shop ta, nairaman ang nauram. No kasalumat na napasamak ti kas ta. Wirings ka no ti problema lakay. Hawanan ti nagrigrigatan ta. Agbak to zero man gaya man da tao. Ay, day tangarod, nairaman pa'y ti laundry shop. Ay, awanan, nadadahal dagiti appliances. Ay, nagrigat na yati kastoy. Ay, kasla mabagtitak ng pampanunot lakay. Anya dyan nadamag ko. Nauram kanumot ti laundry shop kan wagwagan da Joan anak ko. Kaano nanang? Asino mati nakadamagan nyo? Day tamo ti pagsasaritaan da di tadalan. Nairaman anauram ti balayda? Saan mo't kit day? Tilaang negosyo da tinaapektaran. Amangan mo no chismis laang day tananang. Saan? Seryoso damot nga agsasarita di tadalan itay. Kaasi damot no kastalaang. Wan nga road. Manumutin atawon day jay a negosyo da. Mare, puskul kun ati rupa. Anyat masapul mo.
Mabalin ka diti agbulod iti kwarta. Anya? Tapno adda ko mamanen pangrugyan mi nga agasawa. Nauram nga mi ng ti laundry shop kun wagwagan mi mare. Ay nawaw. Apay akasta ka? Anyat kayat mo asawan. No kasapulam ti tulong, siyak akanayon ti asitgam. Ngam no siyak ti agkasapulan, narigat ka abiruken. Pasensyakan ngam awan ti kwartak ita. Ha? Di mo pa'y sinuktan ti kwarta binulod mo kanyak, di nagabrod ka kat. Di mo't kayatin ni Mari Paula ti agpautang lakay. Nasaktan tirik nanay tinaramin mo kung day. Anyang arudan nga itaramidak ita. Ano sama? Ay ti kumarim. Numaasipay gan ka. Nungay saan? Awanan ti maramidan tayo. Basol mo mutlaang. Dakis ngamin timpakita. Ora sino mo't In-unblock ko mo't din lakay. Wala Nalpasin nadadahal di pa nagtalag na king ka. Ora asino mo't ano kas tataramidan na king ka. Talaga maupay ka. Inton sumarunong ngamin. Agbalin ka anasaya at kan pudno agayam. Amok mo't abidot ko dahi jay lakay. Bidot mo, iso ano anyaman ti bunga na, ano samasang mo na. No pa nagtalag tinapirday, narigatayin, amay subli na itabaka. Ay, nawaw! Di ka agbalin, apaidam. Nulakit di ta ka ba alam, tumulong ka. Iti kasta, tulungan da kan tumat intun agkasapulan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.